to a world of pain. A throbbing in my head pounded on my temples. Suddenly I saw white light approaching me. I saw a human form within that light. An angel. The shining light radiated something soothing. Eric. The angel spoke to me. Eric, it's time. The angel disappeared, and the hammering became more intense. Faster. Slowly, my sight returned. A rhythm and different sounds, which slowly coalesced to become music. The darkness slowly gave way to blurry surroundings, but focused on regaining my orientation. All around me, I could see people, bodies twitching, moving to the rhythm of the music. I felt sick, but at least I could move again. I needed to run some water over my head. That would do me good. Tere, hea vaataja. Toots olen. Circa kuu aega tagasi, täpsemalt 9. juulil käesoleval aastal, tuli välja mäng ülioriginaalse pealkirjaga ja selleks pealkirjaks, nagu nägite, on Dark. Mäng on välja antud Kalypso Media poolt ja mängu taga siis selline stuudio nagu Realmforce Studios. Kujutab see endast vähemalt kirja pandud žaanrite põhjal stealth action roleplaying mängu. Omalt poolt ütlen, et mängu saab täiesti vabalt läbida ka ilma suuremalt stealthi kasutamata. Actionit on jah, tapmise näol siin mängus täiesti olemas. Roleplayingu osast ma küll nüüd aru ei saa, et kui siis sellal peetakse silmas seda, et kui paari NPC-ga juttu ajada, siis on selline Mass Effecti sarnane chatisüsteem, mis siis tegelikult mitte midagi selles mängus ei muuda, siis jah, siin võib olla ka roleplayingut. Ilma pikemalt keerutamata ütlen ära, et tegu on mitte just kõige toredamasse töövriga, ehk siis tegu on halva mänguga, aga põhjendan ka siis käesoleva video arvustuse käigus, video ülevaate käigus, miks ma seda väita julgen. Võibolla kõigepealt natukene stoorist. Stoori järgi oled sa siis kodanik pealkirjaga Erik Payne, kes siis mingil hetkel ärkab üles siis aru, mis on toimunud. Natukene mängus edanedes selgub, et oled vampiir ja kuna siis vampiirid, kui nad ei saa nende meistri või selle tegelase verd, kes siis neid vampiiriks muutis, siis muutuvad kõulideks, nagu te siis hetkel nägite, olid ka kõulid ekraanil, ehk siis juksed, ei oskagi eesti keelest seda telkida, ajusurmas rumalad kollid, siis on kodanik Erik Payne, meenutab Max Payne, kas pole see nimi meile ühest teisest tuntud mängust, peab siis leidma oma vampiiriks muutja või siis saama verd mõnema kõrgema järgu vampiiri käest ja kogu mäng siis lähebki selles rütmis, selles taktis, et Erik otsib siis vampiiride bosse, kes siis iga leveli lõpus on ja püüab siis neid verest tühjaks imeda ja praegu siis esimese leveli boss ekraani peal kodanik nimega Boomer. Miks ma väidan, et mäng on halb? Hakkame siis kuskil poolt tulema. Esiteks, tehisintellekt, ehk siis AI, on kohutavalt rumal selles mängus. Näiteks kuskil põõsas istudes tapad sa järjest sinu juurde tulevaid valvureid, kaarde ja noh, tegelikult peaks nagu kaartisse aru saama, et kuidas see laip sinna põõsa kõrvale tekkida sai, kontrolliks siis põõsalt, aga ei, ei lihtsalt jalutatakse sellest mööda ja kui satub järgmine offer, siis sinna põõsa juurde üks näide ainult kogu sellest virvarist ja kindlasti näete ekraani peal ka muid näiteid, kuidas ta siis näitab, kuhu poole AI liigub, kuidas ta nagu ei taip ära, kus ma olen, no kas või praegugi, et siis teine asi, karakteri animatsioonid.
on kohutavalt halvad 2013. aasta mängu kohta. Näiteks, kui nüüd joosta paremale vasakule, siis on karakterist olemas ainult selline niinimetud 2D animatsioon, ehk siis sellist ümber oma telje paremale pööramise vahepealset animatsiooni ei ole, küll kui sa nüüd oled mängus sees ja teed iirega siis nagu kaamera ringi ümber enda, siis on meie silusti 3D olemas, aga liikumise peal 3D animatsioonid puuduvad, täielik laiskus ja lohakus mängu tegijate poolt. Laiba lohistamisel näete ka seda paaris lõigus siin edaspidi, ei ole näha ei käsi, ei vampiiri enda jalgu, mitte midagi, ehk siis ka väga, väga lohakas välja joonistamine. Ja nagu vampiiridel ikka kombeks, tuleb ette ka vereimemist, mis annab sulle siis sellist special võimeteks, eri võimeteks kasutatavaid punkte, nagu siis üleval praegu hetkel nurgas näete, 3 kriipsu on seal sellist sinist lillakat kriipsumaterjali, need on siis eri võimete kasutamiseks mõeldud ja ka vereimemise animatsioonid on kohutavad, et siin edaspidi kindlasti näete ka, et ei lähe see vampiiri suu vastu vaenda see kaela täiesti kehvasti välja töötatud. Kõik muidugi väga nii kole ikka ei ole samas. Kui vaatate siis seda graafikastiili, siis minule ta isiklikult meeldib. Cel-shaded graafika, mis ta siis tähendab? Isenest tähendab seda, et kõiksugu elu ja olustik on kaetud sellise musta, või mitte kaetud, vaid ümbritsetud sellise musta raamiga. Annab päris mõnusa tunde. Ise küsimus on muidugi see, kas ta vampiirimängule sobib, aga ütleme, et see on siis nagu selline kunstiline pool. Mängutegijad arvasid, et sobib. Hea küll selle koha peal vastu vaidama ei hakka. Ilus lilla, ilus roheline, neon värvid. Näeb vähemalt selline omapärane välja. Kui nüüd rääkida jälle näiteks sellest chati osast, siis kui vaadata nüüd vahepealseid klippe, siis suu liikumine näiteks ei lähe rääkimusega üldse kokku, mis on nüüd jälle 2013 vist selline üsna lubamatu asi. Karakterid, näiteks NPC-id, need samad valvurid, keda ma siin sikutan kuhugi diivani taha peitu, on põhimõtteliselt kahte tüüpi, ütleme siin antud levelis siis, on nad siis kas paksud või kõhnad ja paksul on ühte sorti nägu, kõhnal on teist sorti nägu ja keha kuju ja that's it ja järgmistes levelides samamoodi, et põhimõtteliselt kõik vastased näevad sarnased välja. Rääkides voice actingust, kui peategelase voice acting on selline, siis kõrval tegelaste voice actingud on vist küll nüüd siin kuskil naabrinaine lugema võetud, näiteks mõnda siin naisterahva teksti ja öeldud, et ole hea loo ära. On näha kuulda, et tekst on loetud sisse lause haavalt ja kokku siis miksitud ja selleks, et asi nagu parem välja näeks või parem välja kuuleks, on lastud siis ka kaamera liikuma iga lause peal siis erineva nurga alt, et siis annab nagu sellest actionit, proovitakse ära varjata, ei varja väga hästi, et jääb kõrva. Mis veel silma jäi, või tegelikult mis tunda andis pigem, oli see, et hiire liikumine näiteks menüüdes ja mängus on erineva kiirusega ja mängus eest menüüdes seda nagu muuta ei saanud seda kiirust. Ekraani peal näitan praegu sellist toredat näidet, kui rumal on NPC jälle, et ajan siis taga mingisugust sellist tegelast, kes oli siis siin kontoris tööline. Ma ei tea, kuidagi veidralt üles ehitatud see asi, lihtsalt siin nägi jooksis ära, midagi ta sulle ei iseenest ei teinud, aga alarmeeris siis valvureid, kes siin taga hakkasid ajama. Täheldasin ka esimestes levelites pärast poole, võibolla arjusin juba ära seda, et shift, mis tõi ette siis sellise võimaluse siis kükitada, varjuda ja siis püsti tõusta, aegajalt ei töödanud. Ehk siis nupud, kontrollid olid või on, ütleme olid, sest seda mängu me enam tänase päevaga kindlasti ei mängi, kohutavad kehvad, ei tööta korralikult ja see tõttu oli päris mitu korda ka võimalus mul surma saada. Tänan siin mäng selle eest.
Alustasin mängu hard raskustasemega ja vahetasin selle üsna pea normali vastu. Ja põhjus ka lihtne. Hardi ja normali vahe on ainult see, et sul on rohkem save. Ehk siis tegelikult on mäng siis üles heitatud selliselt, et liigud checkpointis checkpointini, hardiga sul vahepealset save ei ole, normaliga on sul kaks save'i lisaks. Ja kuna mäng ei ole nii hea, et seda nüüd siis hardiga läbi punnitada, järjest siis võtsin normal raskustaseme. Ka levelite ülesehitus oli minu jaoks natukene selline, noh, ütleme halb. Pehmelt öeldes, et kuidagi variatsioone vastastele ligi hiilimiseks oli vähe, ruumid olid teinekord küllaltki väikesed ja tegelikult oli sul üks või kaks teed maksimum, kuidas nagu olukorda lahendada, oleks tahtnud nagu variatsioone rohkem näha. Aga ei ole see nagu väga määrav selle mängu juures, sai hakkama. Ja mida kaugemale mängus arenesid, seda rohkem said siis juurde eri omaduse, ehk siis olid ka, et sellised punktid, mida said sa koguda, kui näete tapmise eest, siis teinekord, kui ma võtan vastase maha, saan ma rohkem punkte, näiteks 20 punkti tapmise eest ja siis 60 lisapunkti, kuna ei olnud alarmi üleval. Väga kasulik oli tegelikult seda stelti kasutada, mis on kindlasti mängu positiivne külg, ehk siis said rohkem punkte ja said eri omadusi seetõttu lahti, ehk siis talentidesse spetsialiseeruda. Mida kaugemale mängus jõudsid, seda paremaks tegelikult see mängitavus muutus, kuna esiteks harjusid mänguga ära ja teiseks siis said rohkem selliseid erivõimeid ja rohkem siis võimalusi kombineerida. Samas jälle midagi väga kardinaalselt siin uut ei tulnud, nii et üsna igavaks kippus minema. Kui siis sama nupp oli mõeldud nii vastase tapmiseks kui laiva vedamiseks, minu mõelest, mis on väga suur viga. Ehk siis, kui sa olid mõne vastase maha tapnud ja see vedeles kuskil maa peal ja keegi guardidest, kes oli veel elus, läks seda laipa uudistama, siis hiilides selle elusoleva karakteri või tegelaskuju taha, siis võis pahatihti juhtuda see, et sa haarasid hoopis maas vedaleva laiba jalast kinni ja hakkasid seda sikutama. No, küllaltki naljakas situatsioon minu mõnest, et PC peal on nuppe piisavalt. Miks te panete sama nupukombinatsiooni sellise olukorra lahendamiseks, kus tegelikult sama nupp võib siis pigem sind hukatusse viia, ehk siis sulle surma tuua. Levelid on igavad, paari leveli läbimisel oli põhimõtteliselt juba teada, kuidas sa teatud tegelastega käituma pead. Samas mäng oli nüüd küllaltki pikk, minul kulus selle läbimiseks kuskil 18-19 tundi. Nüüd ise küsimus, kas see nii hea või nii halva mängu juures on see positiivne külg ja negatiivne külg, eks otsustage ise. Ja rääkima peab kindlasti ka boss fightidest. Iga leveli lõpus olid bossid, nagu siis öeldud, Boomer, Vlad, Steiner ja siis korra veel Steiner. Väga, väga pikalt selle peale peatu, äkki keegi tahab mängida, saate ise ära proovida ja storyt, mis ei olegi väga, väga, väga halb iseenesest, on siuke keskmist sorti story kuulata ja lugeda. Aga bossi fightid on täiesti kohutavad, väga, väga igavad. Eriti nõme on lõpubossi fight, kuna ei taha väga spoilida, ei räägi ära, mis seal siis on, aga ütlen, et see on üks labasemaid lõpubossi fighte või nõmedavad lõpubossi fighte, mis ma näinud olen. Ja mäng maksab kuskil 28-29 eurot praegu. Minu soovitus, ärge ostke, hoidke sellest mängust eemale, olemus on oluliselt rohkem ja mänge maailmas ja oluliselt paremaid mänge ja omalt poolt annan siis mängule indeks 4 punkti 10. Ära mängi, ära osta ja ongi kogu lugu, mis öelda tahtsin selle mängu kohta. Väike paaks ja lõpuks, kus laip siis seina sisse kinni jäi, noh, sellist asja ikka juhtub. Midagi mängu lõhkuvat nendes paagides ei olnud. Tootus olin. Tänan sind vaatamast. Varsti jälle.